Azul rrbeḥ yakk fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir tettilim. Twalam ddexxan. Ma akka wen-d-nniɣ, ssarameɣ aql-iken akk bxir wala xir tettilim. Uɣaleɣ-d ɣer tedwilt anda ara d-xedmeɣ tibdawcin, xas akken xedmeɣ-tt déjà, lameɛna ssebba i yi-wwin wakken ad tt-id-xedmeɣ ass-agi, ad wen-d-iniɣ, yewwet-iyi waḍu ar taɣect. Mačči d abeḥri yewten, ur ttazzalen ara wanzaren-iw neɣ lḥaǧa, des fois ttmuquleɣ ɣer da, des fois ttmuquleɣ ɣer dagi. Mačči d inzaren-iw yeɛni i yettazzalen neɣ lḥaǧa, d taɣect-iw mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad tt-id-afeɣ dayen teqfel, ur d-heddreɣ irkelli. Ṣṣbeḥ-agi xedmeɣ timellalin akked ticcert, tameddit-agi daɣen tikkelt ad s-rnuɣ. Nniɣ-as ad d-xedmeɣ ihi tibdawcin, ad t-mecḥeɣ akkagi meqqar ad qableɣ abeḥri-agi ur yettkemmil ara. I wakken ad nẓer yeɛni awal-nneɣ ma yeɛrek, bɣiɣ kan ad d-iniɣ i wigad ur yessinen ara tibdawcin neɣ ticuftin neɣ ur ẓriɣ ara mkul yiwen amek i t-id-yessenṭaq, amek i ilaq, ilaq ad nezwir qbel ad nesselxes awren. Tura ma tebɣam ad tɛerkem direct, atan iban. Ilaq ad nesselxes awren, ad t-neɛrek, ad t-nesbuni. Ilaq ad nesselxes awren, ad t-neɛrek, ad t-nesbuni, u ad t-nerr akken ad yers. Deg wakken ara d-nessewjed aseqqi-agi, ad t-nerr ad yerkem, ad naf tibuniyin-nneɣ yeɛni rsent. I wakken ad teẓrem awren-nwen, nekkini ɛerkeɣ-t, akka, nekk awren-agi ssneɣ-as i kulci awren. Ilaq ad tissinem awren-nwen, ilaq ad tissinem awren-nwen. Surfut-iyi la voix-inu cwiya kan. Ilaq i wakken ad teẓrem ma yewweḍ uwren i uɛrak. Nekkini ur s-rniɣ ara akk aman, ok? Ur s-rniɣ ara akk aman. Ur s-rniɣ ara akk aman. Yella uwren i iḥemmlen ad tɛerkem s waman, ccɣel iḥemmel aman. Yella uwren ur yeḥmil ara aman. Ẓer-m ay imsefliden-iw, kkseɣ ṣṣut dagi, ɛla xaṭer lǧar-iw iruḥ yecɛel tamacint-nni-ines daɣen. Iḥun Rebbi mi qrib ad fakeɣ. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ dagi, i wakken ad teẓrem anekti-nwen ma yeɛrek, nekkini ɣas rnuɣ ciṭuḥ uneɛruk, ilaq ad yettnejbad. Ccɣel ad teẓrem belli yewweḍ ur yetteqras ara, ccɣel ad tjebdem. Nekk ad s-rnuɣ kan ciṭuḥ uneɛruk, d ayagi kan, nekk awren-agi ssneɣ-as. Ur yeḥmil ara aman, lukan ad s-zideɣ aman, ad yetteqras. Alors, ccɣel s taɣert, tura wen-d-icebbi Rebbi ur yeɛrik ara. Netta-nni mi ara tqerseɣ akk akka tibuniyin ad yers swaswa kan. Ay imsefliden-iw, ad ken-ǧǧeɣ kan dagi, xaṭer atan taɣect-iw tesḥerṣ-iyi mliḥ mliḥ, tili bɣiɣ ad d-rnuɣ imeslayen ɣef wewren, mi ur yi-tefki ara tegnit. Ad wen-d-iniɣ ad ken-ǧǧeɣ di lehna d lxir, timlilit yid-wen di tedwilin i d-iteddun. Tebɛut la vidéo-agi arma d taggara. Dagi xedmeɣ tajilbant, ṭumaṭic, ticcert, tifelflin, akked texsayt-agi taqurant tazeggaɣt, ciṭuḥ ucedluḥ. Ur t-qelluɣ ara mliḥ. Aman-agi ad ilin ḥman, rɣan. Seḥmaɣ-ten-id. Ad s-nexdem akkagi, ata.